Ватандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьз ватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Гъерибвилин муьгъ, хас тир вилишан, ширагъ вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Гъерибвилин муьгъ, хас тир вилишан, ширагъ вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьз ватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Перизада, Перизада, гьай гуьзел я. Гьуьрметлу юлдашар, чун акъатна Тыркадрин хуьруьз, Хив районди. Ариф стха им язва ХитӀрин администрациядин кьил. И Тыркалар, Ариф стха, акатзава куь администрация. Чи поселениеди. Им шумуд кӀвал ава исятда? Исятда чкадал чна гьисаб ругуд кӀвал авазва гьамишанда. Ну, вири патарилай хквез, чпи диде-бубайри кӀвалер алай чкайра, документар хъийиз, гьабур уже стройкаяр кьатӀузва. КӀвалер эцигиз. КӀвалер эцигиз. КӀвалер эцигиз. Хуьр эвичӀнавайди заз чиз арабни кӀвал. Абур эвичӀайди кӀвалах гьа йисара са пай абур хьана, на самом деле. Са пай абур хьана цӀийиз хьайиди, са пай Аладашдиз. Са пай Дербент. Абур фад хьана абур. Аладашдиз. Аладашдиз. Са пай Аладашдиз, са пай цӀийиз хьайиди. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, Советский Союздин девирда ина авай тир, ина авай тир сельский совет, ина авай тир жилищный, ина авай тир, и аквазвай чуьллер, заз, эгер кӀвалах, инсанри кӀвалахиз чпи кьил хуьзвай чка тир. Ина ихьтин кьегьал гадаярни акъатнавай. Кьегьал, абур кӀвалах давай чин тӀварар кьадан абуру. И кӀвал язва, и кӀвал язва Фаталиеврин кӀвал. Фаталиев Абдулбарди. Абдулбардин кӀвал язва. Абур чеб Казахстанда яшамиш жезватӀа, чпи ина кӀвал ахцигна, арадал хканва. Ада АрхитӀа эцигнавай молочный заводни гьабур чпи хсуси пулунихъ эцигнавайди я. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и Абдулбари стха, за УЗЕН-да кӀвалахдайла, зун заместитель тир, начальник колонии, ада управлениеда кӀвалахзавай вахтунда. Ада кӀелна куьтягьна, хтана управлениеда криминалистикадин гьа отделда кӀвалахзавай, ада даже экзаменар кьабулзавай, зачётар кьабулзавай, ма. И очередной звание гудайла, повышение должности жедайла, гахкана кӀанзавай тир по физической подготовке, по криминалистике, по огневой подготовке, зачётар гахкайла кьулухъ ва сабура хъсан къиметар гайила кьулухъ, ахпа гузвай тир званияр, ахпа жезвай тир повышение. По криминалистике зани гахкадаз экзамен. Амма молодой тир, зун яшамай тир вахтунда, ма. Адаз гахкай тир, хъсан чирвал гудай тир, ахпа Советский Союз чкӀана. Советский Союз чкӀайла, адакай хьана заместитель министра обороны Республики Казахстан. Исятда пенсия. Гьадан стха Мегьамед Фаталиев, Кьасумхуьруьн райондин духтур, хирург тир, амма заместитель тир. И главврачдин, и центральный больница. Мегьамед Фаталиев. Фаталиев. Адалай гъейри мад акъатна ина педучилищедин директор хьайиди Гьажагьмед. Гьажагьмед, гада Феликс. Феликс, мэр хьайиди Дербент шегьердин. Гьабурни хтана бурда. Ина вад кӀвал аваз, мад чпиз са цӀийи кӀвалер эцигиз кӀанзава. Гьабур бабушкадин кӀвал я. Ремонтни лагьана кӀвалах мад са кӀвалах эцигиз кӀанзава чпи. Килиг, гьуьрметлу юлдашар, гьихьтин иер чка ятӀа, гьихьтин михьи гьава аватӀа, ина булах ала, ина хъсан михьи яд авайди. Ахпа, гьуьрметлу Тыркалвияр, патал яшамиш жезвай, за тӀалабда куьн, хтана куь хуьре кӀвалер эциг. Куь фена патарал вуч ава, ихьтин чка им женнет я. Вуна гьикӀ лугьузва? Гьайбатуллагь стха, гьикӀ квазва чкаяр? Тыркалрин хуьр гзаф тарифуниз лайихлу хуьр. Вучиз лагьайтӀа за акуна заз емишар, вири жуьредин емишар ина авазва. Ичер, чуьхверар, керецар, жумар. Ина саламар мумкин цанваз хабарни битмишун. Ну, и чи лезгийриз авай ихьтин девлетлу чилер, ихьтин возможностар маса районризни зун фейиди, Аварский районриз, Даргинский районризни зун фейиди. Гьабуру гекъигай вахтунда чун женнет юкьни-юкьва ава. Амма гьайиф хьи, чи эхиримжи вахтара и чи и девлетлу чилер гадарна, ихьтин девлетлу возможностар использовать ийиз, катиз шегьерриз, масаниз физва. Килиг, ина виликдай яшамиш хьайи, чалай виликдай яшамиш хьайи миллетди чебни хуьзвай ина. Санай са шейни гъун тавуна чебни хуьзвай. Гьукуматдизни са вуч ада гузвай. За атӀа кӀунтӀалай килигай вахтунда ана агъуз акуна заз давай чуьллер авай кьван, никӀер цазвай кьван никӀер. Гьайиф хьи, гила абур гьар жуьредин чӀуру тарар, ихьтин маса шейэр акъатна, яваш-яваш битмиш жезва. За умуд кутазва, Тыркалрин хуьруьн жемятдиз ихьтин возможностар чпин хтана, ишлемиш хъувуна, чпин хуьр абеди я тӀвар амукьун патал инал алай касдик зегьмет чӀугуна кӀвалер хтана авунватӀа Казахстанда. ГьакӀ маса Агъа Аладашда, Дербентда, масанра яшамиш хьанвайбурани, яваш-яваш хтана чпин мулкарин иесивал хъувуна, гележегда чпин къвезвай несилдизни чпин хуьр алай чка чир хъувуник умуд кутаз кӀанзава. Гьуьрметлу юлдашар, куьне и кӀвалах фикир гана кӀанда чи лезгийри. Алай вахтунда дяве авуна чилер къакъудун лазим къвезвач. Дяве авуна. Вучиз лагьайтӀа алай вахтунда пулунихъ къачуз жезва чилер. Са чилер маса гузва. Атана са маса миллетди, представительди, ина къачуна чил, цӀийида кӀвалер, ахпа масадиз верда. Ахпа и хуьр лезгийриз амукьдач са арада. ГьакӀ хьун тавун патал, гьуьрметлу лезгияр, гьуьрметлу туркалияр, куь хуьруьн чилин иесивал я. Арендадиз къачу чилер, гьакӀ къачу, ая кӀвалер. И чил куь гъиляй ахъаймир. И чил гьатта маса миллетрин дяве авун герек авач, са пул гвайди къачуна, всё, гьадан жезвайди я, иеси гьам жезвайди я. Ни къачунатӀа, ни кӀвачер галай документра, гьам чилин иеси. Куь хуьруьн иесивал я, гьуьрметлу туркалияр. На вуч лугьуда гила? За вуч лугьуда, чил, чун шазни атай тир, ну, гьакьван гьайиф атай заз, чӀизвай чилер, чӀизвай кӀвалер акурла, гьакьван лап гзаф йикъар хьана за гьайиф чӀугваз гьа и хуьрерин патан. Къени чун мад атана, ихьтин кьезил гьава, алмаз хьиз михьи, серин, ихьтин шагьвар авай чка, им санани агъа туш. Чи лезгияр патарал гьарнава, север ава, авачир условияр, авачир чкайра яшамиш жезва, кьве кепек пул паталди. Гьелбет, айиб авач, чпи сана къазанмишай, къазанмишай хтана, чан стхаяр, вахар, играми зи лезгияр. Хтана гьарда вичиз са къазма эциг лугьузва, гьар сефер лугьузвайди я, и чил квадармир, им йикъан инсан амачирла, девлет, берекатни физвайди. Куьн вири хтана хьайитӀа, квез виридаз девлетни жеда, берекатни жеда, виридаз чкаярни бес жеда, амукьда куьне куьн хьайила, чи гьукуматни хуьда. ГьакӀ хьайила, гьарда лезгидин рикӀе хьана кӀанда хуьруьз хъфена кӀанда, хуьре са кӀвал эцигна кӀанда, хуьрер, чилер гадарна кӀандач. Салар, багълар кутуна кӀанда, цана кӀанда, чӀуру хъчар са шейни тежедайвал. ГьакӀ хьайила чун, чи чилер авадан жеда, берекат жеда, халкьдизни хъсан жеда, гьавадизни артух я, яр-емиш жедай чка я, мал-къара хуьдай гьар жуьредин условияр жеда. Вири инсан дигай жезвай кӀвалахар я. Газ ава, яд ава, экв ава, рехъ жеда. Амай кӀвалахар вири инсанрикай жезвайди. Исятда вилик хьиз туш, арабадал алаз фидай, вик кутуна, яцарал алаз фидай. Исятда механизированный вири чкаяр авачиз хьана фена къачуз жеда. Инсанри кьилин кӀвалахзава, авун кӀанзава, гьуьрметлубур. Гьахьтин фикирдал хьана кӀанзава, хуьрериз хтана кӀанда вири. Сагърай куьн, гьуьрметлу. Хкаж хьана такабур кьил дагълара, вуч гуьзелдиз аквада вун четинда. Авахьна хьиз къайи ятӀар кӀамара, цал рахада ви кьакьа тир чархара. ЦӀикӀ акъатна гьар жуьредин вичелиз, женнет багъдиз ухшар я вун гатфариз. Бегенмиш я дуьньяда авай къушариз, жедач лугьуз ихьтин ватан четинда. Килиг садра ви мармардин кӀвалериз, рагъ акурла хуьрезва чи дагълариз. Килиг садра ви мармардин кӀвалериз, рагъ акурла хуьрезва чи дагълариз. Ви женнетдин нур чкӀенва сувариз, жуван гуьзел я вун кӀани четинда. Ви женнетдин нур чкӀенва сувариз, ухшар я вун четинда. Четинда, четинда, женнет багъдиз ухшар я вун четинда. Четинда, четинда, вуч гуьзелдиз аквада вун гатфариз. жеда, жедач лугьуз ихьтин ватан кетинда. Икьван кӀанда заз вун зи диде хьиз, алван-алван цик акъатна вичин лез. Гьайиф къведа баш эцигиз векьера, чиг аламаз ви камбардин цуьквера. Кирик садра ви мармардин къванериз, рагъ акурла хъуьрезвач чи дагълариз. Кирик садра ви мармардин къванериз, рагъ акурла хъуьрезвач чи дагълариз. Ви женнетдин нур чкӀенва цувариз, икьван гуьзел я вун кӀани кетинда. Ви женнетдин нур чкӀенва цувариз, икьван гуьзел я вун кӀани кетинда. Кетинда, кетинда, женнет багъдиз ухшар я вун кетинда. Кетинда, кетинда, вуч гуьзелдиз аквада вун гадариз. Кетинда, кетинда, женнет багъдиз ухшар я вун кетинда. Кетинда. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда акъатнава Хив райондин Цлакъерин хуьруьз. Ариф стха, ая квез килиг хуьруькай. Эхь, и Цлакърин хуьрни чи администрациядик акатзавайди я, чи поселениедик. Ина гьамиша яшамиш жезвайбур 15 хизан авазва. А гатуз вахтунда 50-60-ахъ агакьзава. Патарилай абур чпи, хквез чпи кӀвалер ремонтар ийизва. ЦӀийи кӀвалер ахцигзавайбурни авазва. Единственное, гьа чӀехи хуьр я чи районда авайбурукай, и газ тагъана амайди. Уже проектар абур вири авунвайди я, Аллагьди гайитӀа, абуру и цӀийи элкъведай йисуз гатӀундай и хуьруьз абуру газ гъида. Вири документация, вири гьазурнавайди я. Ну, газ хьайитӀа, иниз инсанарни хкведа. Хкведа, конечно, хкведа. Гьуьрметлу дишегьли, квез аквазва, квез аквазва, им цӀийи кӀвалер эцигзава. ЦӀийи кӀвалер эцигзава, хуьр хквезва вичин чкадиз. Эхь, эхь. И кӀвалах чун шад ийизва. И хуьр переселениедик амай тушни? Ва, переселениедик амай туш, чеб хъфейбур, ма. Чеб хъфена чӀехи пай Дербентда яшамиш жезвайбур. Точно? Дербентда, Махачкъалада. Дербент, Махачкъалада. Метуд цӀуд вер, куь дуьз рекье ава, куь рехъ давамар я, хтана куь хуьруьн иеси ава. ГьакӀ дача куь, гьа Дербентдани, Махачкъаладани, Москвайрани квез кӀвалер хьурай. Ну, инал квез са къазма хьурай. Ватан рикӀелай алатдач. Сагърай, цлакъа, зун гзаф шад я, куьне цӀийи кӀвалер эциз аквазни, гьакӀ. Ман са гаф лугьуз кӀанзава, Гаджимет Сафаралиев, Госдумадин депутат, ина я родом. Гьабуру, и хуьряй. Гаджимет Сафаралиев, гьа хтул я ма. ГьатӀа революционер Сафаралиев авачни? ГьатӀа хтул я, да. Революционер тир ма, ам чи зи буба Агьмед. Зун Макьагуь я, Агъа Макьай зун. Чи хуьр ина виниз фейила са 40 километрди дагъда авай хуьр я. Ахпа чи бубани революционер тир. Ахпа имани Сафаралиев. Ибур ихьтин къванахваяр тир ма, ихьтин къванахваяр тир. Ахпа чи хуьре Агъа Макьа колхоз арадиз акъатайла, Сафаралиев гьа вахтунда Махачкъалада авай кӀвалахиз. Гьа должность министр я, научный я, са еке къуллугъдал алай тир ма. Чи буба фейила гьадан кӀвале йиф хьайиди, кьве йиф хьайиди. Зи бубади хъайиди ихтилатар. Ахпа идан куьмекдалди, Сафаралиеван куьмекдалди, гьа Новый Макьад чилер авачни, чаз еке чилер авай тир, мисал, хтана еке хуьр хьана, шумуд хуьр хьана. Гьа чилер и Сафаралиев, Гьажимет Сафаралиеван куьмекдалди чи бубадиз хъсан чкаяр ганвайди. Ина яшамиш жезвай условияр вири авазва. Ина хъсан булахни ава, хъсан багълар, емишарни ава. ЦӀийи кӀвалерни эциг хьиз чпиз ацукьдай чан сагъ гурай. Эко. Ингье администрациядин чӀехиди лагьайвал, проектдик кутуна газни ава. Лагьана, дагълухрин хуьрериз газни. Значит, шегьерда авай хьтин вири условияр иниз жезва. Яд ава, кӀанай кьван пул тагузвай, я шегьерда пул гуз тир. Ина экв ава, газ ава, яшамиш жедай условияр ава, мал-къарадиз, гьакӀ дуньядин шартӀариз, тӀебиатдиз лап жигъин тир чка я. Лезгийрин килиг чил квахьай вахтунда вири квахьзава, адахъ галаз связь квахьзава, чӀал квахьзава, миллет вуч квахьзава. Если миллет сохранить авун патал чна чилер сохранить авуна кӀанда. А чилерал сохранить, чилерал яшамиш жезвай халкь хвена кӀанда, ахпа чун миллет яз амукьда. ТахьайтӀа чун миллет яз мумкин я куьтягь хьун. И гаф куьне дуьз лагьана, набатлай стха, вучиз лагьайтӀа лезги чӀал, лезги хуьрери хуьз жезвайди. Шегьерра вири лезгийрин чӀал чизвай туш. И хуьре авай кӀан-дакӀан лезги аяларни вири чи чӀалал рахазвайди. ЧӀал хуьз жезвайди лезги хуьрери. ГьакӀ хьайила лезги хуьрериз хтана и хуьрер кардик кутуна кӀанда, гьуьрметлу дустар, и чилер. И чилер цан кӀанда куьлер, хвена кӀанда малар, кьил хвена кӀанда и чилерал. Виликдай халкьар сад-садахъ галаз алакъаяр хьун патал, чкадал яшамиш жезвай чӀалариз са тӀимил ограничивать авунай халкьар. Месела, чи лезги чӀал чаз Бакари къвезвай тир Белиждиз кьван. Белиждай анихъ лезги чӀал чизвай кас авачир. Гила вири лезги хуьре, чи хуьре лезги хуьре кӀантӀани алад, любой миллетдин гъваш кас гьадаз урус чӀалалди рахаз жезва. Лап самый кьуьзуь дишегьлини, кьуьзуь итимни урус чӀалалди рахазва. Им вуч лагьай гаф я? Им лагьай гаф я хьи, чи миллет чкӀанва, миллет ихьтин возможностар хьанва. Чун ина лап мукьвара, са кьвед-пуд йикъалай са мордвин атанвай чи хуьруьз, Мордавиядай атана чи хуьруьз. Чун рахазвай къайдакул, урусри рахазвай къайдакул им аламат хьанва. Чна, как там, чун лагьана, итим килигна, килиг хуьре лагьана, виридаз лезги чӀал, квез лезги чӀал лагьана, ина урусар авайтӀани, ва, урусар авай, чи лезгияр, чун вириз урус чӀал чиз, вириз общение аваз. ГьакӀ общение авай хьи, гьакӀ авазва. Чи миллет гьайиф хьи, физва Сургутриз, физва маса чкайриз. Гьана чпин кьил хуьз алахъзава. Ну, хайи чилер рикӀелай алайна кӀандач са чӀаван. Хайи жув, хайи ватан. Лезгийриз са хъсан мисал ава, кьуьгъуьр лугьузва элкъвена вуч авай цацариз хкведа. Вучиз лагьайтӀа цацар гьадаз виридалайни вахаз аквазва. И чи халкьни гьакӀ элкъвена чи лезги чилерал хтана яшамиш хьайитӀа лап хъсан. Чахъ гележегни жеда, чахъ хъсан берекатни жеда, чахъ хъсан акунар фин хъсан жеда. Чара чун лезгияр. Гьуьрметлу дустар, лагьана кӀанда, и гьабатаз хьана урус чӀал чиз лагьана. Лагьана кӀанда, гьукуматди еке фикир гузва и образованидиз, культурадиз, гьам вилик хкин патал. Хуьрера эцигиз школаяр, чирзава урус чӀал, английский чӀал, лезги чӀал. Чи лезги чӀални чир хьун патал акъудзава ктабар, муаллимар ахъайзава и университетра, факультетра ва педагогический училищера ва. Аялриз чир хьана кӀанда, Эвелни-эвел лезги чӀал, ахпа урус чӀал, английский чӀал чир хьайитӀа, генани хъсан. Гьикьван чӀалар гзаф чир хьайитӀа, гьакьван халкь девлетлу я лагьана, гьакьван чи гьукуматдиз лагьана кӀанда, чухсагъул чи президентдиз, абуру чи халкь вилик патал, фин патал, чи чӀалар вилик патал, гьикӀ фикир гузва. Заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу зи дагъвияр, играми зи лезги чӀалал рахазвай зи лезги халкь. Къе чун и цлакъиз, и Тркал, мадни са хьтин инсанриз фида, и гьава, ихьтин тӀебиат, ихьтин алмасдин михьи гьава, ихьтин кьезил серин шагьвар, ихьтин ерияр гадарна, хуьрер гадарна фенвай инсанриз лугьуз кӀанзава заз. Къе зун гзаф шад хьана, захъ чандик гьевес акатна, ина цӀийи кӀвалер эцигзава. И главади Ариф стхади лагьайвал, хквез инсанри чпин иски кӀвалер чукӀуриз, чпин бубайрин цӀийи кӀвалер эцигиз лагьайла, гзаф шад хьана. Им лап тӀалабзавай, Аллагьдикай тӀалабзавай кӀвалах инсанрин кьилиз акъудзавайди заз къе чир хьана. Гьелбетда, хтана кӀанда хуьрериз. Инсанди, чкади, чка инсанди гуьрчегзавайди. Инсанди, инсан чка гуьрчегарзавайди туш, инсанди чка гуьрчегарзавайди. Инсанар хтайла чка генани гуьрчег жеда. Ина хъсан дараматар эцигда, и вал цаз амукьдач. Ина генани гуьрчег жедай чаз вирида чизва, гьакӀ хьайила хтана кӀанда хуьрериз. Адалайни гъейри заз, хуьрерилай гъейри, и чилер хвена кӀанда. Чилер хвена кӀанда, и кул-кус акъудна, и чкаяр баябан авуна кӀанда, виликдай хьиз ихьтин векьер къияна, ихьтин мал-къара кутадай чкаяр хъувуна кӀанда. И чилер гъиляй акъудна кӀан жедач. И чилер чаз чи лезгийрин хан, полководец чи Гьажи Давуда, гьадахъ галаз Фетяли ханди, гьакӀ ва гьахьтин маса кьегьал стхайри, хвари, бубайри, чпин иви кужумна, чпин туруналди, чпин ихьтин гъилералди гьужум авуна, дяве авуна, халкь душман чукурна, чаз и чилер тунвайди я. Чаз и чилер къе гадарун дуьз жезвач. А чилер гьа зегьмет чӀугуна акъа дуьньядиз фенвай, гьабуру рикӀиз, гьабур гьана секин жедач, и чилер чна гадарна хьайитӀа. Рагьмет хьуй чпиз, я Аллагь, гьахьтин хваяр мадни хьурай чаз. Генани хьурай, гзафни хьурай, гьабур садрани кӀелай алат тавурай, гьабурулай пример къачудай инсанар хьурай, къвезмай несилризни гьабур чи пример хьурай, чил хуьдай, кӀвал хуьдай, бубадин кӀвал хуьдай, дидедин чӀал хуьдай, гьахьтин кьегьал лезгияр гзаф мадни хьурай чаз. Вири лезгияр гьахьтинбур хьайитӀани лап хъсан жеда. Адалайни гъейри и чилер, юлдаш лагьайвал, чарабуруз гана хьайитӀа, са масада атана, ада йисар, варцар фена, мумкин са ханвал ийиз тавун гьа чи чилерал. Чаз чидайвал чи легендарный чи ашукь, чи поэт, чи Кьуьчхуьр Саид авайди я. И Кьуьчхуьр Саида хуьре атана, мад зун националист туш, заз нациядин, миллетдин тӀвар кьаз кӀандач, ам вирида чизва. Атана ханвал авуна чи лезгийрин хуьрералди, Кьуьчхуьрда, Сурхай ханди чи Кьуьчхуьр Саидан вилер акъуднавайди я. Вичиз акси, инсанриз, халкьдик инсафсузвал ийидайла, халкьдихъ галаз пис рахадайла, гьабурухъ галаз инсафсузвал авуртӀа, эхиз тахьана адаз акси къарагъайла, адан вилер акъуднавайди я, чаз вирида чизвайди я, къе ам садаз тийижир кӀвалах авач гьа ханди. Гьахьтинбур чи чилерал тахьурай лагьана, гьа вилер акъуднатӀа, адан мез секин хьайи туш, халкь паталди зегьмет чӀугуна вичин тӀвар къени тунвайди я, къенлай кьулухъни гьахьтин тӀвар чна чи аялриз, чи веледриз, чи несилриз, несилрилай несилралди вахкана кӀанда. ГьакӀ хьайила, гьахьтин рикӀ авай инсанар кӀанда, хуьрер гадарна кӀандач, за гьар сеферда лугьузвайди я, хуьруьз хтана са къазма эцигна кӀанда гьар са лезгиди, ичӀи чил туна кӀандач. ИчӀи чил туна хьайитӀа, девлетни физвайди я, берекатни физвайди я, чилерни гъиляй фидайди я. За гъурбатда авай лезгийриз лугьузва. Ам гьикӀ хьайитӀани чарадин чил я. Чарадин чилелай, мармардин къванерилай, къизилрилай жуван чилин гьакӀ ичӀи къван хъсандай чи ашукь Ширина гьахьтин мани язавайди. ГьакӀ хьи жуван къванерни ширин чаз атӀа якъутда ана авай къизилдилай. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу лезгияр, кӀвал виридавай эциг жезвайди я. За дишегьлийриз лугьузва, вилик акатна кӀанда, кирпичар тӀудай къуват чахъ виридахъ авайди я. Кирпичар атӀана, эциг квез кьве кӀвал. Ахпа квез яваш-яваш квез кӀандайвал эцига. Ну, хуьре куь тӀвар хьурай. Хуьре хана, хуьре диде-буба кӀвал аван, гьа гьана хтана, квез куь бубадин, дидедин тӀвар алай куь кӀвални хьана кӀанда, гьуьрметлуяр. Гьахьтин сагъвал гурай квез, дуьнья ислягь хьуй, я Аллагь. АтӀа Украинада авай и абурни Къалабулухарни куьтягь хьана, гьана авай хваяр чи сагъ-саламатдиз вири кутурай, я Аллагь, рикӀиз регьят хьуй, сагърай зи лезги хуьрер, сагърай чи лезги чилер. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, и геройрикай хьана лезги халкьдиз исятда 11 герой ава Советского Союза и России. И мукьвара чи лезги хцикай мад герой России хьана, ам Белижда ишлемишзавай диде-буба Муслимов лагьана. Ада, ахпа ада диде, гьадан диде чи Макьарик я. И тапшуруз духтур хьайиди квез, чи диде, ана Герихан совхозда гьада имид руш я. Тапшур чухдай, Макьар. Ахпа буба адан Сайтар хуьряй заштай, яни. Ахпа алай вахтунда Белижда ишлемишзава. Белижда ишлемишзава. Хтана отпускда ама чи геройдикай России Муслимовкай генерал хьурай. Аллагьди сагъ-саламатдиз хьурай, Аллагьди хьурай, я Аллагь. варз-алай. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда акъатнава Зихитрин хуьруьз. Пуд Зихитар авай тир, Агъа Зихитар, Зихитар, Чарцур. Квез аквазва, Зихитрин хуьр гьихьтин кадалди, гьихьтин хъсан чуьллер ава лугьуз. Ина кӀвалер цазвайди, малар хуьзвайди, еке совхоз авайди. Ибур хъфена исятда Агъа Советский хуьруьн патав, Гуьгуьрчай, ацукьай патав, и патав Советский. Виликдай сенкер. Ихьтин хъсан хуьряй эвичӀна гьаниз. Ну, ина кӀвалер хъийиз, кӀвалах хъсан кӀвалах. Мад цӀийи кӀвалер ийизва, гьуьрметлу Зихитар, хъия кӀвалер. Эхир хуьр кутун кӀанда кардик, чкадик. Арадиз акъуд кӀанда, кутун кӀанда хуьр, хуьр гьа гадар жедай хуьр туш. Икьван иер, гуьрчег чкаяр дуьз туш. Инал низ хъфейла чи Макьар хуьнваз, Макьави я, Агъа Макьа. Чи хуьн ЦӀийи Макьаз эвичӀна. Инал низ хъфейла са 6 километрдиз чи ЦӀийи Макьар ава. И вацӀун атӀа пата Куркур хуьр ава. Агъада аквазвай Ичинар я. ВутӀана аквазвай абур Цнавар. Ахпа гзаф гуьрчег я чи лезги чилер. Чилериз иесивал авун кӀанда, ибур маса привилегия хьун кӀанда, лезги чилер иесияр хьана кӀанда лезгияр. Лагь куь гаф ваз. Зун и чилер акурла, къе мад сефер инанмиш хьана, ихьтин чаз плодородный, чаз вуч хьайитӀани жезва, я яд гузвай туш, я обрезка ийизвай туш, я дарман язавай туш. Са шейни квачир, ичер, чуьхверар хана физ, я са квак квач. Икьван ихьтин михьи тӀебиатди, гьа и михьи емишдай гъизва чаз. Гьа ихьтин чилер гадарун дуьз туш, гьуьрметлу лезгияр. Я Аллагь, и чилер чи лезгийрин гъиле хьурай гьамиша, вирида гьар са лезгидин рикӀе мад сефер лугьуз гьахьтин къаст хьуй, хтана жуван хуьрер, кӀвалер эцигна, хуьрер кутун хъувуна, идакай шегьерар жеда исятда, газ жезва, экв ава, яд ава, яд ава, кӀвалер хъсан, вири благоустроенный ийиз жезва. Рекьер ава. Рекьер ава, кӀанзавайди, кӀанзавайди гьахьтин рикӀ кван инсандиз. РикӀ кван гьар са касдиз. Гьа ибур чпин ерияр дуьз хъувуна яшамиш жеда. инсанар хьурай, чиликни шад хьурай, Аллагьди бахтар гурай, кӀаниди чан кӀаниди. Чун кьвед инсанар хьурай, чиликни шад хьурай, Аллагьди бахтар гурай, кӀаниди чан кӀаниди. Чун кьвед инсанар хьурай, чиликни шад хьурай, Аллагьди бахтар гурай, кӀаниди чан кӀаниди. Дуьшуьш хьана вун зи рикӀел хабарсуз, дуьшуьш хьана вун зи рикӀел хабарсуз, зи суалдиз жаваб цана вуж я вун, зи суалдиз жаваб цана вуж я вун, вун акунал шад хьана зун кьадарсуз. Вун акунал шад хьана зун кьадарсуз, зи суалдиз жаваб цана вуж я вун, зи суалдиз жаваб цана вуж я вун. Лагь заз, на ширинди, зи кӀаниди, икьванияр вуж я вун, лагь заз, на ширинди, зи кӀаниди, икьванияр вуж я вун. Нагагь вавай хкаж хьайитӀа цавариз, нагагь вавай хкаж хьайитӀа цавариз, гъилер ухшар жеда лифрен лувариз, гъилер ухшар жеда лифрен лувариз. Гуьрчег я вун цуьквер юкьван са кӀунчӀ хьиз, гуьрчег я вун цуьквер юкьван са кӀунчӀ хьиз, зи суалдиз жаваб цана вуж я вун, зи суалдиз жаваб цана вуж я вун. Лагь заз, на ширинди, зи кӀаниди, икьванияр вуж я вун, лагь заз, на ширинди, зи кӀаниди, икьванияр вуж я вун. Гьар къуз вакай фикир авун кар хьана, гьар къуз вакай фикир авун кар хьана, вун галачиз дуьнья заз дар хьана, вун галачиз дуьнья заз дар хьана, заз хабарсуз вун зи кӀани яр хьана. Заз хабарсуз вун зи кӀани яр хьана, зи суалдиз жаваб цана вуж я вун, зи суалдиз жаваб цана вуж я вун. Лагь заз, на ширинди, зи кӀаниди, икьванияр вуж я вун, лагь заз, на ширинди, зи кӀаниди, икьванияр вуж я вун, лагь заз, на ширинди, зи кӀаниди, икьванияр вуж я вун, лагь заз, на ширинди, зи кӀаниди, икьванияр вуж я вун. Агакьдани, чан алагуьзлу? Ири дагъдин кьулухъ галай, ай алагуьзлу, ракъай савкьват агакьдани, чан алагуьзлу? Ва дагълара лампаяр куз, ай алагуьзлу, пасла цунав такьатдани, чан алагуьзлу? Ва дагълара ай алагуьзлу, вац лацунав такьакьдани, чан алагуьзлу. Яр финикай незде тавай, ай алагуьзлу, фидай патан гел тахьайла, чан алагуьзлу. Яр финикай незде тавай, ай алагуьзлу, фидай патан гел тахьайла, чан алагуьзлу. Яр хтана, хуьр ацӀана, ай алагуьзлу, вун хвешгелди шуьше къелем, чан алагуьзлу. Яр хтана, хуьр ацӀана, ай алагуьзлу, вун хвешгелди шуьше къелем, чан алагуьзлу. ГьикӀ гуьнедай, гьикӀ экъечӀда, ай алагуьзлу, веле кьадай гар авачиз, чан алагуьзлу. ГьикӀ гуьнедай, гьикӀ экъечӀда, ай алагуьзлу, веле кьадай гар авачиз, чан алагуьзлу. Жуван хуьруьз гьикӀ фида, ай алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр авачиз, чан алагуьзлу. Жуван хуьруьз гьикӀ фида, ай алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр галачиз, чан алагуьзлу. Ай алагуьзлу, чан алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр галачиз, чан алагуьзлу. Ай алагуьзлу, чан алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр галачиз, чан алагуьзлу. Ай алагуьзлу, чан алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр авачиз, чан алагуьзлу. Ай алагуьзлу, чан алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр авачиз, чан алагуьзлу. Ай алагуьзлу. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда акъатнава Цналрин хуьруьз. Цналрин хуьр акатзава Хивский райондик. Зи патав акъвазнавайди и хуьруьн администрациядин кьилин заместитель. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Рамазан я. Фамилия куь Рамазан? Магомедтагиров Рамазан Абдулвагьабович. Шумуд хозяйство куь хуьре? Чи хуьре къенин юкъуз 150 хозяйство. Инсанар шумуд ава? Инсанар где-то около 600 кас прописанный ава чкада. Яд авани хуьре? Яд ава. Экв авани хуьре? Экв ава, газ? Яд ава, газ авайди я, газ чаз 2006 лагьай йисуз авайди я. Рекьер квез авазва? Авайди я. Асфальт авачтӀа хъсан рехъ ава? Единственный асфальт авач чаз. А так, любой вахтунда, любой вахтунда квез хъфида, рехъ чаз авайди я. Ина Кьасумхуьрел шумуд километр жеда? Ина Кьасумхуьрел чаз 10 километр. Хивдиз шумуд километр жеда? Хивдиз чаз 22 километр. А, Хив квез яргъал ки? Чун ана яна физва, чал. Яна гьана чаз яргъал. Ахпа и мискӀин ничи ма, има иер мискӀин, акурла хъсан. И мискӀин чаз чи хуьруьнви сад яшамишзавай северди Булаев Раджаб Махмудович лугьуз, гьада гьа касди вичин патай 21 лагьай йисуз башламишна, 22 йисуз къене гьа касди вичин патай мискӀин эцигна хьизди чаз хуьруьнбуруз. Чна аям ийизва. Чун квез парзай инсанар чпи. Гьа вичин харжидалди хуьруьз, хуьруьз, вичин харжидалди, вичин расходдалди, вичин патай, ина куьгьне мискӀиндалди гьада, амма цахнаваз амиз, гьама чаз таъсир хьиз гьар чкада, ингье жаваб акъваз хьиз чаз. Аллагьди хуьй чаз, сагъ хьуй. Сагърай вуч, Аллагь куьмекрай вичиз. Аллагь куьмекрай. Хъсан. Ахпа, Гьуьбатуллагь стха, лап регар. Цуналар и патарин чӀехи хуьрерикай са хуьр я. И хуьре, Цуналарин хуьре, вири Российский Федерацияда, даже дуьньядизни чкӀай машгьур инсанар арадиз атана Цуналарин хуьре. Зун и хуьруьз уже пуд лагьай сеферда къвезва. Гьар сеферда атайла заз аквазва хуьре са дегишвал авазва. Эхиримжи сеферда зун атайла, месела, и мискӀин авай тушир. И мискӀин гила последний кьвед-пуд йисан къене арадал атана. Хуьруьз вири условияр ава. Хуьруьз обратно хквезвай халкь ава. Ну, заз чириз кӀанзавайди са кӀвалах ава. И хуьре яшамиш хьунин дуланажагъдин шартӀар квелай асил я. Ибуру мал-къара хуьзвани, багъманчивал авани, тахьайтӀа маса чкадиз физ кьил хуьзвани. Гьа кӀвалахдал интересоваться кӀвалах я. Ахпа гьадалайни савай я, и цӀийиз къвезвай несилдиз ина гьихьтин условияр ава. Школа авани, детский садик авани, ахпа тахьайтӀа маса спорткомплексар авани, гьахьтин кӀвалахар авани? Школа чаз гузвай кьил мукьвара, са кьуд-вад йис вилик реставрация авуна, жавабдиз са школа ава чаз. Ахпа школадин хьтин столовая ава. Ахпа кӀвалахдин патахъ лагьайтӀа, кӀвалах чаз и мукьва Рычал са завод ава. Ахпа гьана кӀвалахзавай инсанар ава. 20 касдилай алатна гьа заводдин кӀвалахзава. ГьакӀни желающияр аваз хьайитӀа, абуру къенин юкъузни кьабулзавайди, шалзавайди. Абур авайди. Гележегда и хуьр развивать хьун патахъай, гележегда и хуьруьн тӀвар къвезвай несилдал агакьарун, къвезвай несилни яшамиш хьун патал са куьлуьдин хабар кьунва. Амма цӀи школадиз аялар шумуд ава чирдани квевай? ЦӀинин йисуз школади где-то около 70. 70 аял цӀийиз школадиз фидайбур ава. Вири школа, общая школа, да. А цӀинин йисуз начальный подготовительный классди или первый класс где-то муьжуьд кас авани, куьд кас авани пределах гьада ава. Гьайиф хьи, къвезвай кӀвалах ам я, и гележегдин къвезвай несил хуьн патал ина молодой кьвал, молодёжь кьвал, а молодёжь хуьн патал ина, молодёжь, гьайиф хьи, эхиримжи вахтара патарал физва, кӀвалахризва. Ана амукьзавайбур вири пенсионерар, гьахьтинбур я ина чкадал амайбур. Ну, гьа чкадал амайбурун за чи чпин несилдихъ галаз связар хвена, гьабур са жуьредин агитировать авуна, ихтана гележегдин хуьр чпин хуьдайвал, сохранить жедайвал авуртӀа, гена хъсан месэла жеда. Хуьруьхъ вири условияр авазва. Хъсан гьава ава, хъсан мал-къара хуьдай мулкар гала, хъсан ихьтин мугьман хуьдай инсанар ава. Ну, куь хуьруьхъ галаз са тӀимил кьван ихьтин вакъиаярни ава. И куь цланрихъ галаз чи кьенвай хуьре атана са миллет ацукьна лугьузва са тухум. Гьадан ери-бине жигъирун патал и чкадин авай чӀехи агъсакъалрикай, хуьруьнбурукай, агъа переселять хьанвай Феригъдал переселять хьанвайбурукай чир хьанвайди лап хъсан тир. Вучиз лагьайтӀа зун хуьруьн ери-бине чиниз алахънавай кас я. И куь патарин, месела, Рухун Алидин руш зи хуьруьнви Мегьамедаз гъанва. А Мегьамеда медресада кӀелнава, ада туьквезмана, гьадан руша туьквезмана, и Ялцугъ Етим Эмина. Гьабур школада санал са медресада кӀелна. Гьихьтин связар аватӀа килиг, килиг, куьне фагьум авурла, ина чи хуьруьз, месела, са мумкин 20-30 километрдилай гзаф. И 30 километрдин арада ихьтин муьхуьрин арадияр хьун, гьам диндихъ галаз, атӀа куьне адетрихъ галаз связан. Вучиз лагьайтӀа гьа вахтунда руш гузвачир вичин дережада авай инсан тахьанмаз. А и Рухун Алини гьахьтин дережада ава, а чи хуьруьз медресе хъхьанва Мегьамедни гьа дережада ава. Гьада рушни гьакӀ хьайила, гьа гьаниз акъатна. Гьахьтин кӀвалахар. Ну, мехъерин исятда алай вахтунда ихьтин связар, дустуни связар артух жезва хуьрерихъ галаз. За умуд ийизва, и мукьвалай хуьрерихъ галаз куь ставлелди яшамиш хьайиди я, женгизвайди я. Гьа хьун лазим я. И гележегда амукьун патални хуьрерихъ галаз связь хвена, хуьрерихъ къвезвайбурухъ галаз вири хъсан. Са кӀвалах мадни ава. И хуьрер чна хуьн са бязи ихтилатар ийизва хуьрерикай. И хуьрер хуьн патал гьукуматди вичин патахъай интерес хьана кӀан. Эгер атӀа 60 лагьай йисара залзала хьайила гьихьтин ссудаяр гана, ина авай хуьрер гужундалди акъуднатӀа, аранриз акъуднатӀа, исятда гьукуматдин гьахьтин куьмекар хьайитӀа, за умуд кутазва, санбарбур хуьреризни хкведа. Хуьрерни амукьдачни. ТахьайтӀа и хуьрерихъ, дагъдин хуьрерихъ гележег амукьзавач. Хотя иниз гьукумат фикир гузватӀа, ядни гъизва, экни гъизва, газни гъизва, вири гъизва, амма ки молодёжь амукьзавач. Ну, Цлалрин хуьр, за чиз, бинедилай авай хуьр я, еке хуьрерикай хуьр я. Им гележегдани несилдал агакьарун патал куьне санбар зегьметарни чӀугвазва. Ингье ихьтин диндин рекьяй, школадин рекьяй, маса ихьтин насигьат гунин рекьяй, кьуьзуьбуруз дуьз тербия гунин рекьяй, за чиз, им вилик квай хуьрерикай са хуьр я. Сагърай куьн, квехъ еке гележег гишин агукьна хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, инал чна чи къенин кӀвалахни куьтягьзава. И хуьруьн, Хив райондин дагъдин са шумуд хуьр чун хьана, и патав мад хуьрер гвайди я. Камар хуьр, Дагъ хуьр, Курар Дагъ хуьр. Абур амач чна, са касни амач. Яни рекьерни авач за чиз. Рекьер авани? Гьавиляй чаз вахтни амач, агакьна фена кхьида. Инал куьтягьдалди лугьуз кӀан, чухсагъул лугьуз кӀан заз и Хив райондин администрациядин кьилин главный заместитель Агъамирзе Шабановичаз, адан чаз куьмек гана и кӀвалах арадиз акъатун патал. Ахпа АрхитӀрин хуьряй бизнесмен Альберт Магомедович Эмирагаев еке куьмек гана чаз, гьада финансовый поддержка гана чаз и кӀвалах кьиле тухун патал. Ахпа и Ариф стха, им кьил я АрхитӀрин хуьруьн администрациядин, гьадан чаз куьмек гана. И Роберт стха къуллугъчи я гьа АрхитӀрин хуьруьн администрациядин, гьада вичин машинда авай инра чун гъана, чаз рекьер къалурна, чкӀар къалурна, чухсагъул квез, куь чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, чна кхьизвай рубрикаяр къалурзавайди я Билиждин кардик квай Юждагла телевидениеда. Адан кьилин редактор, иеси я Вагиф стха авайди я, Гаджиев Вагиф стхадиз чухсагъул, гьада чаз куьмек гузва чи лезги халкьдал и чна тухузвай рубрика агакьарун патал. Сагърай, гьуьрметлу юлдашар, чан сагъ хьуй, инал чна чи кӀвалах куьтягьзава. вун лезги чил, зи кьеб, зи нуг, макан я вун лезги чил, зи кьеб, зи нуг, макан я вун лезги чил, сирлу мелгьем дарман я вун лезги чил, зи кьеб, зи нуг, макан я вун лезги чил, кьил тик виждан кьакьан я вун лезги чил, кьил тик виждан кьакьан я вун лезги чил.